Иза Дала вайга деш, вайга беш кхайкхам бу, вай ден долуш долу хьал довза а дойуш, вайна ма-хаъара, вай я Далла герга дӀадаха дезаш ду, дерриге а хьал вай ма-аллара дустар долуш ду, вайна тахана хаа дезаш ду, хӀара дерриге дуьне вайна гондахьа долуш долу а, вайна оцу цхьана минота вай схьа дӀалучу хенахь чохь а, хьалха бӀаьргашна хьалха дедда ша де гуча а долуш а, вай ца дина долуш долу Ӏибадат вайгара яьлла йолуш йолу ледарло бен вайна и гуча а ца йолуш, чехка чекхдер долуш дуьне ду яра. Цунна хӀокхунна вай хӀинца ма-аллара кхул хьалха а, «الدنيا لحظة» аьлла ду, яра дуьне а ша цхьа минот ю а ца аьлла, хӀокхунна секунд барам бу яра аьлла. Яра а вайна ца моьттучу кепара дӀадахана долуш долу хӀума дӀадаьлла ду, яра хьакъ ду дийцича, дӀадаьлла аьлчахьана дӀаделла иза. Баккъалла и дӀадаханарг цу юкъахь дийца мел хӀуманаш делахь дӀадаьлла ду иза. Оцу кепара яра дуьненан дахар хедар долуш. Шуьга цхьаьнга валар деанчу хенахь чохь боху Дала, нагахь санна хӀокху дуьнен чохь йоккхуш йолу хан яккха ма-езара яьккхина а воцуш Дела вицвина, и тагга чекхваьллина велахь а, и валар тӀедеача, قال, цо хӀун эр ду? Цо эр ма ду: «رب ارجعون, я Рабб, юхане со дуьнен чу вахийтахь», эр ду цо. Юхане дуьнен чу вахийтахь, «لعلي أعمل صالحا فيما تركت». Айса дитина долуш долу хӀуманаш а юха къага а дина, юха кхочушдина, хьо реза волу агӀо я хьовсар, хьожар вара ша. Юхане дуьнен чу ваккхахь ша, я Рабб, эр ду боху цо. Амма «كلا», эр ду боху Дала. ХӀан-хӀа, эр ду боху Дала. «إنها كلمة هو قائلها». Ахь дуьнен чохь волчу хенахь чохь дина къамел ду иза, эр ду боху. Ахь дуьнен чохь волчу хенахь чохь хӀара дӀадаьлча яра вон, Дала мукъ лахь иштта хила ма хьожур ву со олуш, хьо хьалхалера ма-хиллара дӀахуьлуш. ХӀара аса вониг кхин дийр дац олуш, эхь вониг дан ма деш. Хьо хьайн хьолехь дӀа а нисвелла, хьо цхьаъ Ӏехо а моьттуш, хьо Ӏеха а веш, мел ву хьо. Ахьа эхь дийр ду аьлла, кхочушдина дац ахь. Цунна тӀехьа хӀара дерг хӀун ду, цул тӀаьхьа догӀург а, иза кхелхинчул тӀаьхьа, иза хьаятул барзахи хир ю, иза каш чохь йоккхур йолуш йолу хан хир ю иза. Дуьнен чохь йоцуш, къематдийнахь хьалагӀаттийна маьхьшар майданахь барт хаьттина, ялсамани я жоьжахати ши агӀо беана а боцуш, оцу каш чохь йоккхур йолуш йолу хан ю, и муьлха хан ю хьуна аьлчахь а, иза адам гӀаттадаллалца, иза Исрафил малико хӀара хӀуп аьлла, хӀара зорам тоьхна, хӀара дуьнен чохь мел долуш долу адам, хӀара латта дӀа а шарлуш дӀакхелхинчул тӀаьхьа, юха къематдийнахь а гӀаттадаллалц бохуш долуш ю меттиг а, Дала амар дина адам гӀаттадайталц йоккхур йолуш йолу хан ю. И ю и хьаятул барзахи, оцу каш чохь йоккхур йолуш йолу хан. Амма муха йоккхур ю и хан? Эр йоккхур ю хӀораммо ша лехначу тӀехь, хӀораммо ша хаьржинчу тӀехь йоккхур ю и хан. ТӀаккха и тахана вай къаго лууш дерг хӀун ду хьуна аьлчахь а, и тӀаьххьара мухӀар тухучу хен чохь йолуш йолу хене вай Ӏеламнаха дина долуш долу доӀица а, «اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت لا إله إلا الله» бохуш хӀуъа дина а, и са дӀадолуш йолу ханна а, оцу хен чохь тӀаьххьара дош и ла илаха иллаллах дар дехана, и миноташ, хӀунда аьлча оцу меттехь хьо хиларца, Дела виц ца варца, Ӏибадатца Дела резавина ахь яьккхина йолуш йолу меттиг оцу чеккхенгахь, чеккхенца юстар ю аьлла. Цундела цара и доӀа деш хилла, и чеккхенгахь долуш долу тӀаьххьара дош, ла илаха иллаллах дехка, я Рабб бохуш. Цундела и тӀаьххьара хир долуш долу хьал и чуьра са далар. ТӀаккха вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу валарх лаьцна, оцу чуьра са даларх лаьцна. Цо аьлла: «هو قدر 300 ضربة بالسيف». Иза мел хала киртиг ю шуна аьлча, аьлла вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 300 тур айана тухуш еш йолу чов санна и цхьаьна тоьхча, оццул хала ма ду иза са далар. Оццул хала киртиг ма ю иза аьлла. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, لما مات قال الله تعالى, ИбрахӀим пайхамар, Халилуллах, Делан доттагӀа ву иза. Ша кхелхинчу хен чохь а сийлахь волуш волчу АллахӀа шега хаьттичахь: «كيف وجدت الموت يا حبيبي؟» аьлла. Хьуна муха карийра валар, са далар муха карийра хьуна аьлчахь а, цо къагийна а, оцу вай массо а хенахь дуьйцуш долу хьал а, и ша бакъвозочу хенахь берриге чо цуьнца цхьаьна хьаболуш санна, катоьхначу санна хийтира шена аьлла. ТӀаккха аьлла сийлахь волуш волчу АллахӀа: «أما إنا قد هونا عليك». Баккъала а хьуна ма, я ИбрахӀим, вуно атта дина дара хьуна иза аьлла. Хьовсийша, ИбрахӀим пайхамар ду, ИбрахӀим пайхамар ву, цунна атта дина дара аьлла сийлахь волуш волчу АллахӀа, вайна гучубоккхуш и неӀ, мел хала киртиг ю иза нагахь санна вай кхин халоне йигахь иза. Мел чӀогӀа Дала къинхетам бан тарло вайх а, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бахьана долуш а, вай аьттоне йигахь нагахь санна хӀокху дуьненан дахарехь вайна и неӀ а харж хаахь. Ӏумар, Дела реза хуьлийла цунна, а, цо ли КаӀб а хаьттина, цо, КаӀб муьлха хилла хьуна аьлча, вай элчан сахьаби хилла ву иза, вай элчан юххехь лаьттина а ву иза, вай элчано деш долуш долу къамелаш хезна а ву иза. Я КаӀб, حدثنا عن الموت, дийцахь тхуна валарх лаьцна, оцу валарх лаьцна, садаларх лаьцна дийцахь аьлча, فقال, дуьйцур ду ша аьлла цо, نعم, ша дуьйцур ду хьуна, хӀай Ӏумар аьлла. Я أمير المؤمنين, аьлла цо, и валар, аьлла цо, хӀай бусалбанийн паччахь, كغصن كثير الشوك, и сенах тера ду хьуна аьлчахь а, цхьа дечиг ю-кх иза, дечиг, белах тухуш санна дечиг хуьлийла, и санна цхьа хен санна онда хӀума ю иза, шена тӀехь баьӀаш дойла иза массо а агӀора а. И яхьа-яхьана ахь хьовза а еш кийра яхийтичахь а, юха ахь хьалаьцна онда волуш волу стаге хӀокху дуьненан дахарехь хьатохийтичахь хьовза а йина, цуьнца хӀун хьаер яра, оцу кийрахь мел долуш долу хьал цо талхор, чов гӀор муха дара, оцу кеппара хала киртиг ма ю аьлла цо, оцу КаӀбас, Ӏумар бин Хаттабе, Дела реза хуьлийла цунна. Амма вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматан дай деш, хаза деш аьлла-кх иза, ва Дела цхьаъ веш болуш болчу нахана, Далла Ӏибадат деш болуш болу, Далла безна болуш болчу нахана, Далла герга баха гӀиртина болуш болчу нахана иштта хир ма дац аьлла. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха дан хьал вайна а къагийна. Вайна къагийна хьуна нагахь санна вай Ӏабидаш хилахь а, вай ерриге меженаш гӀовгӀаш йолчу хен чохь а, يسلم بعضها على بعض. Цхьа йолуш йолу меженаш кхечаьрга салам луш а, إلى اللقاء бохуш а, кхана догӀуш долчу къематдийнахь гӀатточу хенахь цхьаьнакхетар ю-кх бохуш а, еза а езаш къаьстар ю, са а къаьстар ду, хьан каш чохь хьан меженаш гӀовгӀаш йойла ю, оцу кеппара къаьстар ду хьуна иза а, шаьш а Делан къинхетам кӀелахь а вовшахкхетар юй хууш. Иштта а Дала дика ма дийр ду а, Дела реза вина болуш болчу нахана. Вайна ма хаъара, и валар кхаа некъа догӀуш ду-кх и лечу хен чохь, цунна гучу дерг кхоъ хьал ду-кх иза. Муьлха ду аьлчахь, уггар хьалхара дерг شدة النزع. شدة النزع, иза садалар ду иза. Вай элчано къагийна меттиг ю иза вайна хаийтаргахь а, цо ма хала ю яра садаларан киртиг алар цо вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайга дукха тесна, атташ довлий ма Ӏе бохург ду иза. Хала ю шуна и киртиг, аша хала яхь гуттар а хала хир ю шуна и киртиг. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хаам бина, шолгӀаниг вай тидам ца беш а дуьтуш долуш долу хӀума ду иза, иза مشاهدة صورة, иза صورة الملك عند الموت. И малик сурт дӀахӀоттар хьуна хьалха а, и хьуна и мухӀар тухучу хен чохь, хьан са дӀадолучу хен чохь, и малик дӀахӀоттар вай аьлча са оьцу малик догӀур ду, цо са оьцур ду аьлла бохуш тӀехь долуш долу хӀума ду вай а къагийна айина вайн дойуш дерг. Амма оцу малико са хьаоьцучу хен чохь, и малик муьлхачу хьолехь хир ду аьлла, и къегина дац вайна. Нагахь санна хьо Дела резвинчарах велахь а, Дела оьгӀазвахийтинчарах велахь, и малик шина агӀор бошха хир долуш ду иза тӀехӀоьттинчу хен чохь. ТӀаккха الثالثة, кхоалгӀаниг а مشاهدة عصاة مواضعهم من النار. Иза нагахь санна Ӏеса хила болуш болу нах, белахь церан са оьцуш делахь а, и са оьцучу хен чохь а, царна и са дӀадалар царна шаьш хир болуш болу жоьжахати чохь меттиг гайтар. Бусалбанаш уьш хиллехь а, и са дӀадолучу хен чохь а, царна ялсаманехь хир йолуш йолу меттиг гучуяккхар. И кхо агӀо хьан са дӀадолучу хен, и са хьан оьцучу хенахь, хьуна тӀехӀоттор долуш, хьуна гойтур йолуш йолу меттиг ю иза. ТӀаккха عن إبراهيم الخليل عليه الصلاة والسلام, ИбрахӀим пайхамар, иза Халилуллахь вай ма-аллара, Делан доттагӀа волуш волу ИбрахӀим ву-кх иза, أنه قال لملك الموت. Оцо аьлла хиллера, са оьцуш долуш долу малик, хьара волчу зияратан догӀуш хуьлуш хилла ду иза, цо са оьцуш долуш долчу малике аьлла хиллера цо: هل تستطيع أن تريني صورتك التي تقبض عليها روح الفاجر؟ Ахь гайта йиш юй хьан, хӀай са оьцуш долу малик? Ахь бусалбачу нехан, керстачу нехан ахь къастийчахь, оцу керста стаг са эцар хаа лууш хилла, цунна уггар хьалха а, Оцу ИбрахӀимана цуьнан са эхь муьлхачу хьолехь оьцу гайта йиш йолуш дуй хьо аьлла, хаттар дина-кх цо. ТӀаккха аьлла боху оцу малакул мавтано оцу ИбрахӀиме: «قال لا تطيق ذلك», хӀай, ИбрахӀим, хьоьга лалур ма дац ша и хьуна гайтахь аьлла. Лалур ду хьуна шега аьлла цо, гайтахьара ахь делахь аьлла. Оцу меттехь а, «فأعرض عني», аьлла оцу са оьцуш долчу малико, дӀаверза шена тӀера, дӀаверза, букъ тоха шех аьлла цо, дӀаверзанчул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, хьаверзийна цо иза, цул тӀаьхьа хьаверзанчул тӀаьхьа а, муьлхачу хьолехь хилла аьлла оцу малакул мавте хьажавелчахь, ИбрахӀим مغشيا охьавоьжна хилла-кх иза. Дог гӀелделла охьавоьжна хилла-кх иза. Охьавоьжна метта валале хьалха хийцина хилла оцу малико, шен хьалха хиллачу хьоле дӀадахана хилла, амма сурт муха дара цуьнан аьлчахь а, цуьнан сурт хьакъагийна долуш долу, цуьнан бос ша шога йолуш йолу чкъор оьгӀазан шед хьажа юкъахь а болуш, кӀорара Ӏаьржа чӀана тӀехь долуш а, бӀаьргаш ираллех тоьхна а долуш, меш дукха оьгӀазаллина гӀуьттина а йолуш, оцу хӀора чу вай болуш болу хьостам санна ирабелла барам болуш а, дукха оьгӀазе долуш и малик оцу багахула мерӀуьйтуш гӀули цӀе ара ма еттара цо. Оццул чӀогӀа шога хир ду иза керстанахца. Оццул шога тӀехӀуттур долуш долу малик гичахь а, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, иза مغشيا عليه, вежна хилла-кх иза а, дог гӀелделла. Ӏеламнаха аьлла, иза ма оцу ИбрахӀим-пайхамар къагийначун тӀехь, ИбрахӀим-пайхамар оцу малике хӀун аьлла: «يا ملك الموت, хӀай са оьцуш долу малик, кхачам ма бара хьуна а, хьо гинчул тӀаьхьа а, кхин цул тӀаьхьа болуш болу бала ца хилчий а, оцу лайно Ӏазап Ӏовшалла». Оцу тӀе доьзна Ӏеламнаха аьлла-кх, нагахь санна и малик долуш долу дуьззина сурт цхьана стагана хӀокху дуьнен чохь йоккхучу хенан чохь цхьанна гичахь иза, бӀаьргашна хьан гичахь, валлахӀи, дисина долуш долу дахар дерриге а сингаттамехь ма хир дара цунна, гӀегӀанехь ма хир дара цунна, балехь ма хир дара цунна. ГӀенах и цӀа гичахь, оццул шога ду иза са оьцуш долуш долу малик. Амма ду иза къинхетаман тӀам ластош а Делан гурбанца, ша Дела резавина болуш болу нахаца. Иштта а, Ӏикрима бохуш волуш волчу стага а дийцина ду, Ӏан Ибн Ӏаббас, иза вай элчан деваша ву иза, цо элчан девашас дийцина аьлла, Ӏан ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, хӀокху ИбрахӀим-пайхамар ву иза, хӀара Делан доттагӀа, и шолгӀа агӀо къагош а, цхьана денахь ИбрахӀима араваьлла хилла, цуьнан كان له بيت يتعبد فيه, цу чохь Ӏибадат деш а цхьа цӀа хилла цуьнан, жима цӀа. Цо хӀун деш хилла? Гена махкахула волалуш хилла и ара а волий, оцу нахана дин кхайкхош а, дин хаза деш а, и дин Ӏамадеш а, къа а хьоьгий, юха чу а вогӀий, оцу чохь Ӏибадат деш хилла цо. فرجع ذات يوم فإذا برجل في جو. Оцу цӀийнан чохь, лаьттачу цӀийнан юккъехь цхьана денахь хьавеанчу хенахь, хьан неӀ къевлина дӀа ма вахана, неӀ къевлина лаьтташ чу хьавеача, и неӀ хьайиллина чу ваьлча, оцу цӀийнан юккъехь лаьтташ цхьа стаг хилла-кх. فقال: من أدخلك؟ Хьо хьан ваийтина хӀокху чу аьлла хаьттина оцу ИбрахӀимас. Шен цӀа чу хьан ваийтина хьо? فقال: أدخلنيها ربها. Ша цу чу и хӀусам йолчу дас ваийтина аьлла оцу чу веанчо. ХӀусам йолчу дас ваийтина ша. فقال: أنا ربها. Ша ву-кх цуьнан да аьлла ИбрахӀим, ша дӀа а къевлина вахана ма ву аьлчахь. ТӀаккха аьлла боху оцу веана волуш волчу стага, فقال: أدخلنيها من هو أملك بها مني ومنك. Хьол а, сол а чӀогӀа хьара шена хьакъ йолуш, шен йолуш волчо ваийтина ша чу. Оцу меттехь аьлла цо, оцу ИбрахӀима: إذن أنت من ملائكة. ТӀаккха хьо маликех цхьа малик хила веза хьо. ТӀаккха аьлла боху оцу стага: ду ша, ша са оьцу малик ду аьлла цо боху. Оцу меттехь лиъна оцу ИбрахӀиман: يا ملك الموت, хьо деана хилчахь, и ирча хьал гучудаьллера шена, хӀинца шолгӀа дерг, эхь, къинхетамца Дала хьо даийтарца, эхь, са оьцур долуш долу оцу бусалбачу нехан са оьцучу хенахь, Далла безам болуш болчу нехан са оьцучу хенахь хир долуш долу хьал гучудаккхахьара ахь шена. Оцу кеппара и гучудоккхуш, цо и дӀа а верзийтина, юха схьаверзийначу хен чохь цунна гинарг а нур дара цигахь. Цунна гинарг а, цул безамехь адам хир дуй те аьлла, адам ситта дара хьуна цигахь дерг а, цунна юххе вала а лур воцуш, цуьнан мотт кӀеда болуш, цуьнан куц хаза долуш, Дийца а лур доцуш а, оцу са оьцуш волуш волчу стагана томехь хир долуш а, цуьнга хьаьжжина вуьсур волуш, оццул чӀогӀа хаза сурт хилла хьуна цуьнан. Оццул хӀума гучудаьккхина кхаъ ИбрахӀим-пайхамара, и малик шинне кепара вайн дац. Вай бохург хӀун ду? Вайн дезарг вай са оьцучу хенахь чохь къинхетаман малик ду. Цундела а вай цуьнга сатесна хила дезаш ду, и тӀаьххьара долуш долу са оьцу хенахь чохь а вай царний шога хила ца хилийта агӀо а муьлхха а лаха езаш ду вай. Иза дӀабахана болуш болу Ӏеламнах хийла паччахьаш, бусалба болуш болу, Маъмун бохуш болуш болу и паччахь, бусалба волуш ша тӀехӀоьттинчу хенахь чохь оцу шен валар герга деачахь, ша тӀехӀоьттинчу хенахь оцу нахаца дика хилла волуш волла а, шена валар тӀедеанчу хенахь чохь а, цо къагош дерг хӀун хиллера, оцу сийлахь волуш волчу АллахӀе къабал белхош хиллера цо, и берриге бахам дуьнен чохь вуьсур буй хууш, и дерриге а хӀума дарж шадерг дуьсур дуй хууш а, цкъа а паччахьалла дӀа ца долуш волуш волу, я Рабб, и паччахьалла хӀокху дуьнен чохь дерг дӀа а даьлла, хьуна герга вохуш ву, къинхетам бе аьлла, и герга вирзина паччахь ву иза, и санна а, мавхьуна а ХӀарун-р-Рашид вай хьахийнарг а цо хӀун дина хьуна аьлча, цхьа хаза масаллина хьаладалийна цо а, и дерриге эскар дӀадалийна, урамашкахула юккъе дӀахӀоттийна цо, ша халкъ хан герга еанчу хенахь чохь хьадалале и дерриге эскар. Ма далале иштта, шайн мел долуш долу тӀедогӀу шайгахь йолуш йолу дирхьаш, оцу тӀедухуш долуш долу дерриге а духар, церан тӀеман духарш хьан тӀедухий хьабалабе уьш шайн герзанца аьлла. ДӀахӀиттийна хӀора урамца и паччахь волуш волчо юкъахь йолуш, оцу меттахь хазийча доӀа дира боху цо: «Баъала, я Рабб, хӀара гуш ву-кх хьо, хӀара дерриге а хӀокху дуьнен цу хенахь чохь вайна ма хаъара а, хӀара бусалба нах а дуьнен чохь хьалхара меттиг дӀахӀуттуш хила ма бу. ХӀара дуьне дерриге а карахь ду бохуш лелаш долу тхо, я Рабб, хьажахь, дерриге эскарш массо а урам тӀехула дӀахӀиттийна, дерриге герза кхаьгахь ду-кх, я Рабб, хӀокху дуьнен чохь долуш долу. Амма ахь доуьйтуш долуш долчу цхьана малико оьцур долуш долчу син дуьхьал цхьа а ницкъ бац кхаьгахь. Цхьа ницкъ бац кхаьгахь оьцур долуш долчу син дуьхьал. Я Рабб, валлахӀи, вайгара мел чӀогӀа вайгахь бахам белахь, мел чӀогӀа вайгахь дукха хӀума делахь, са оьцуш долуш долу малик вайна тӀедеанчул тӀаьхьа, и гондалла вайна хьийзинчул тӀаьхьа а, цхьана хӀумано вай хьалха догӀур ма дац, вайна мухӀар тоьхна долуш йолу хан тӀекхаьчначу хенахь чохь. Цхьана хӀумано, цхьана адамо, цхьана ахчано, цхьана даржо, цхьана агӀоно хьалха догӀур ма дац вай. Цундела а, массарна ира а, فالموت لا يفرق بين الأمير والأجير. Оцу валаро цхьа а къастор вац шуна. Паччахьна юкъахь а, хьуьллуш а волуш волу, лаьтташ волуш волу стаг а, цхьана балха воцуш волу цхьа миска пеӀал. والصغير والكبير. Воккха велахь, жима велахь а къастор вац. والرجل والامرأة. Зуда елахь, боьрша стаг велахь а къастор ма вац. Цхьана дегӀанна а хууш ма дац. وما تدري نفس بأي الأرض تموت. Цхьа муьлхачу латтехь, муьлхачу меттехь шен са дер ду, цхьана дегӀана ма ца хаьа. Цундела кечам бина хила деза вай оцу тӀаьххьара йолуш йолчу минотан. Вайна ма хаъара Дауд-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан кӀант Сулайман хилла ву-кх, иза а пайхамар хилла, цуьнан да Дауд-пайхамар хилла. Оцу Дауд-пайхамаран кӀант вазир хилла ву, вазир бохург иза хӀокху пачхьалкхашна юкъахь болуш болу болх дӀасабеш, цу юкъара лелаш волу стаг ву иза, говзанча ву иза, динца а, ийманца а, цу хенахь долуш долчу гӀуллакхца чӀогӀа сема хилла а ву иза. ТӀаккха и Дауд-пайхамар кхелхинчу хенахь чохь, хӀара Сулайман паччахь хӀоттинчу хенахь чохь, хӀара Сулайман волчу сехьа ваьккхина, царна къахьоьгуш кхидӀа болх беш дӀавахана а ву иза, цхьа хан хӀотталц. И хан хӀоттинчу хенахь чохь вай юьйцуш йолу а, хиъна Ӏаш и вазир волуш, Сулайман волуш, цхьана чохь уьш болчу хенахь цхьа стаг чу велира аьлла. Чу а ваьлла вай, оцу Сулайман, Ӏалайхиссалату вассалам, цу пайхамарца къамеле ваьллачу хенахь чохь, раз дӀахьажа велча, кхин цхьа стаг гичахь цунна, цӀеххьана цуьнга хьаьжжа къаьрзина а, цунна тӀаьхьа висира иза. Цунна тӀаьхьа висча, и вазир шега хьоьжуш и гича, гӀеххьа кхеравелира иза. Юха цул тӀаьхьа хьа а вирзина хӀокху Сулайманца долуш долу къамел чекхдаьлчахь а, и вазир а, цу чохь Сулайманца виса а вуьйш а, и веана волу стаг аравелира. Оцу меттахь хьалагӀаьттина оцу вазиро тӀе а вахана Сулаймане хаьттира боху: «Я НабийаллахӀ, хӀай Делан элча, иза мила вара и чу веанарг, ма кхерий цо ша хьажарца?» аьлча. «Иза мила вара ца хаьа хьуна», аьллара боху оцу пайхамара Сулаймана. Иза Дала даийтина долуш долу, хӀокху дуьнен чохь лелаш долу са оьцу малакул-мавт ду-кх иза. Адамийн куьце даьлла деана. Оцу мохь баьлла вилхира боху и вазир. Ша кхин хӀума ца дехнера хӀокху дуьненан дахарехь, хӀай паччахь бусалбанех, зингат мотт, дуьнен чохь долуш долчу хӀуманийн дерриге мотт бойуш волу, доӀанна жоп луш волуш волу Сулайман хиллера иза а, цуьнга дехна хиллера цу оцу вазиро, ша генамах дӀавахийтахьара ахь ша, ша кхуза Ӏалур вацара, и хьахьажийначул тӀаьхьа шега оцу дӀавахийтахьара ша, Инди бохуш йолчу пачхьалкхе дӀавахийтахьара ша. Гена хилла иза, юьхьметтиг. Оцу меттехь цо дехар дича, шен деца дика хилла волуш волу, массо а хенахь тешаме хилла волуш волу а, цунна доӀа дина, цо бохуш долчу доӀанна жоп делла, и стаг цу дехьа Дала гӀаваъ йолу дӀавигара иза. ШолгӀачу денахь и стаг хьалха чу веана хилларг юхане чу веара, и малик дара и чу деанарг, хӀара Сулайман волчу. И Сулайман волчу чу деанчу хенан чохь оцу Сулайманан хатта лиира цуьнга оцу малике: «Хьанех, я малакул мавт, селхана хьо тӀехьажарца ма чӀогӀа чов йина хиллера ахь шен накъостан, ма чӀогӀа чов йина кхерийна хиллера ахь иза, и хьажар хӀун хьажар дара хьан?» аьлчахь, оцу са оьцучу малико хӀун аьллера? «Валлахи, — аьллера цо, — ша чу веанчу хенан чохь духьа хан, Ӏуьйра хан яра иза. И Ӏуьйра хан йолуш, цул тӀаьхьа ша шен балхана арадала дезаш долуш ша хьоьга дистхуьлучу хенахь, ша дӀахьажавелчахь шена гина волуш волу стаг, делкъа хан тӀееанчу хенан чохь чуьра са а эца дезаш стаг ма вара шен. Ша Дала са эцар цунна тӀе а диллина, шена тӀе а диллина цуьнан са эцар. Ша цецваьлла цуьнга хьажанчу хенан чохь, хӀара стаг Индехь са эца аьлла Дала яздина волуш волу стаг, хӀокху чохь муха хуьлийла ма дацара, Дала са эца ма аьллера шега аьлла, цунна цецваьлла хьаьжна ма вара ша». «ТӀаккха хӀун дира ахь?» аьлла хаттар дира оцу Сулаймана. «Валлахи, хӀува янтазируни. Иза хьоьжуш Ӏаш ма вара шега, Дала хан хӀоттийначу дӀаваханера, Дала яздинчу меттехь охьахиъна Ӏаш вара, цигахь са эца хьа ма деара ша». Изза долуш долу хьал тахана муьлхачу хьолехь вайн тӀехӀуттур долуш ду иза. Вайн Дала яздина долуш долу, тахана мухӀар туьйхина яздина йолуш йолу хан, цхьана минотан цхьаммо дӀатоттур яц, и вазир ма вацара оцу денахь шена чуьра са оьцур ду. Цу денахь ма эцна цуьнан чуьра са. Цу эца дезачохь Дала яздинчохь ма эцна цуьнан чуьра са. Иштта вай гӀуллакх дӀадер долуш ду, вай Далла герга дӀадаха дезар долуш ду. Цундела вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезна аьлла ду-кх, ша кхалхале хьалха а, кхо де хьалха, якъул, маза якъул: «لا تموتن أحدكم إلا وهو يحسن بالله الظن». Цхьана адаман шух валар ма догӀийла, Делаца йолуш йолу юкъаметтиг хоьттиний, оцу Далла дан дезаш долуш долчу гӀуллакх тӀехь цӀанделлий бен. Муьлха ду и Далла дан дезаш долу гӀуллакх? Уггар хьалха истигӀфар ду, иза Деле гечдар дехар ду иза. Вай вовшех къинтӀера довлар ду иза. Далла ян ма езаш йолу Ӏамал яр ду, ваьш къайлаха делахь а, вайна моьттучу кепара АллахӀна къайла дац цхьа а хӀума. Къайлаза делахь а, нахана юкъахь делахь а, башхалла яц иза. Оцу АллахӀна ян езаш йолу Ӏамал, ламаз, марха, закат, вайна Дала тӀедехкина долуш долу хӀуманаш кхочушдар. ЮкъаметтигӀ уггар коьрта хӀоттар. ТӀаккха сийлахь волуш волчу АллахӀа вайх къинхетам байта меттиг карор бу. Сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀ ваьш муьлш ду хаа а, хӀокху дуьненан дахарехь бакъала а, цхьа хан тоьхна дахкийтиний хаа а, хьуьнар хьекъал лойла вайн массарна. ХӀинца вайн юкъахь баларш дукха догӀуш тахана, дукха леш кегий нах бу вайна, хьалха цхьана хенахь, хӀокху баккхийчарна гӀолехь хьакъ, юьртахь воккха стаг цхьаъ велча инзаре хеташ хан яра вайн, ярий? Цу тӀера мел чӀогӀа дирзина ду яра. Мел чӀогӀа дирзина ду, тахана баккхийнарш наг бен леш бац, воккха стаг наг бен висина вац, леш берш, кхелхаш берш кегийнарш бу, АллахӀа хӀоттийна масал ду и вайна хьагойтуш, и воккха стаг къанвелла дӀаваханчул тӀаьхьа, цу хенахь цунна чуьра са дер ду бохург бакъ дац шуна. Хьан хан, хьо жима велахь, хьо воккха велахь, хьо могуш велахь, хьо сацо велахь, хьо муьлххачу хьолехь велахь, АллахӀа хьуна яздина рицкъ дӀадаьллинчул тӀаьхьа кху дуьнен чу цхьа минот йоккхур яц. Амма карондерг хӀун ду? Ахь лехнарг ду, ас лехнарг ду, вай лехнарг ду. АллахӀа къинхетам бойла вайх массарна.